Musica, sa di piacere, sa che prima o poi ti fregherà. Metti una Vuê e je une biele zornade, savêso parcè? Parcè che al è un an di miegjore, ovviamentri. Bundì a ducj, bundì a dutes, ben cjatâts, ben cjatades. E sin simpri ca su Onde Furlane, no nus scjampìn, eh. Ducj i dîs, dal lunis ae sabide, un an in miegjore a 7 e mieze prime dal gjornâl radio. E sês là in tavore, sêso sentâts al bar, stêso sveant, stêso fasint di gulezion, nô o sin achì a tignîus compagnie, Onde Furlane. L'an di cheste pontade al è il 2011, e ta chel stes an Emma cui Modà e rivà seconts al Festival di Sanremo propite cun cheste cjançon. Piangerai come pioggia, tu piangerai e te ne andrai come le foglie col vento.